Okay. Hello, Zomi Innkuan USA panin hong muak kik ung. Tuni in ahih leh Zomi Khawmpi USA 2026 September ni 4, ni 5, ni 6 sung i bawl nading ahi hi a. Main event bawl ding Maybe Center ah ka na pai uh hi in ah, tua mun ah tuni ahih leh contract zong kisai thei khin in ah, deposit zong first round kipia thei khin hi. Tua ding in ah, hiah Pu Mangpi a deposit piakna ahi zongin hiah board secretary in ah, khawmpi maban ahi zongin hiah, Daniel te in ah media lam ahi zong, sawng lam ahi zongin ah, Pu Mung te in gen, a banban in gen ding hi hiah, Pu Mangpi in ah, treasurer pu in gen hi cei leh. Lungdam ei, Zomi a kuamah peuh, tuni pen i khawmpi a dingin maw, deposit pen 24000 kipia khin ta hi cih tua hi in cin ah, mailam ah piak ding laite zong a hun zui in ah kipia toto ding hi cih in cin tua, secretary nu. Hello, Zomi, hong tung ding September kha, Zomi Khawmpi a dingin ah fundraising zong nasia takin ah na pai ung in ah zong, tampi takin zong huhna hong pia khin in zong hong pia lai ding ahih ciang, a kuamah tek kiging ni, a pai dingin ah zong koi mun koi mun pan ahi zongin ah Zomi Khawmpi ah kimu dingin ah a kuamah ciat hong samkhol nuam ung ei, lungdam ei. Hello, kei ka min pen Daniel hi in ah, kei pen sound landing. We are going to ensure that sound quality, everything is top notch, top tier. So in order to do that, we'd also like for you guys to support us, make sure that whenever we do have our events on September 4th through the 6th, that you help share the word, invite your friends, invite everyone that you know, and please make sure to just give us your support. Thank you. Hello, Zomi damdam maw, kei ka min Mung Tawng hi maw, ZA USA Media le IT Director hi in ah, tuni tengah khawmpi a dinga, mate ngaklah mahmah khawmpi a dinga i mun i zat nading Maybe Center na tour thei ung in ah, kisam dan dingte, bai a na na kiho thei ung hiah lawm. Daniel Kham te a kipan hi ta leh sound letsak ding hi ta leh media lam hong huh, David Singh te hi ta leh, a nuam mahmah dinga hong gel ung in ah, lawm taka mipite hong sam hi ung cih tua hong gen nuam ing e. Hello, kei ka min Sum Sing hi in, ken tutung media lamah kong huh theih zah huh dingin, na vekpi a nong pai ding uh leh hong pai thei lote a ding live nong a ding leh media lamah hong huh nungin, vekpi a kihel ciat ni, lungdam. Hello, kei ka min Khai Boi hi ei, tuni pen bel hiah Zolia Zotangte i dressing room a kipan practice room te, tuate idol kidem dingte i sound practice room te zong na en ung in ah, a nop pen le a lem thei pen dingin ah na gel ung cih tua hi teng panin hong zasak nuam ing ei, vekpi tung lungdam mahmah ei.